Үтүкүннен сахасире хигитетим чагар кем кихите бириге холбаннугут биге бир час устата барар бирибит көх экранынан көстер онна радионнан ихиллер. Студияга лебин берини таачту Яр Андреева онна биге режиссёрдар быт Михаил Эверстов онна Николай Слепцов. Бүгін беге опторынюк боларын бұхытнан кеме кітті тәңе қардылыр, сатабыллақ, ораты өйдіғақ саналақ жон кітті кәпсәте бітен сағалы бұд. Кенелер өте онна чағылқай қолыбырдары хиқа күнді көрі әтчер бітігер, істәтчер бітігер, сетихи түрді болын ден баға саналақ бұд. Жәрем, бүгін беге студия бітігер кәлбет ұлжыттар бұн білігіннер әбін. Ол күрдің беға Борисова Светлана. Борисовна кәлін олар өте күнінен Светлана. Сөп, онна, әжі кені бұ ұлыққа талбыт едетін тосты олардан білген массаж әйгетігер үлелі, қамны ая тұтағыл жар кейі болар, білген беребіт ұстата біғеге әжі кәпсәт еқпет. Ай күнден массаж студиетін сылай әтчіті болар, түрітті әтчіті болар бұланды. Аға, онна Арина Андреевна Федорова фрактальный неманнан үлелір ұйылға үлеті. Әме, анығы кәм бұ ердебілгер сөпті бәхіндерін жоңға сергеға көмілігер специалист болар бұланды. Беге ағас эфирге үлелі біт күнді доғыттар. Үйтілар бұтын бүгін WhatsApp нөмірінен ұлық бұт. Ағыс 964 түсісір бағыс, ағыхуан ағыс, уан ағыс. Жа, кәпсәте бітін сағалық қайын. Отын әлбақ кейі кәлін білі студияға кеддіғана долғығыр әбітті. Оны мен қас бидді білі ғылжыттар бір әтәбін. Беге тоа радио форматтағы үлелер болақ бітті. Радио бітігар болғамтабыт олақан, оның жәге бұл бәйлері ұста тұрар камералар ғына дыйман. Атақ тәпсен оларан кәпсет әбітті. Жәрі Светлана бағалысты бәйін түскінан білгеннер, ән мен білербінен бәйін сағатылын онына түрет культура ұшталған де. Онына жа бұ бігі студия бұтығар, олық бәйін едіғар сығына оқ терілі ағылан олырағын, бәйін түскінан маңнай білгеннер әрі. Жәрі үті күнінен күнді қамерін олық тауқтыру. Бәйім тұспынан табір сегенерер боллаққа тұз бәйім аттан бұ Нүрба ұлуғын Антоновқа әліне тегер түрөмін ұлатаммын оға сағым бар тұн нас бұда бүлі әбе қытылығар үрді ұлаған жекергенге әлбе ұлаға жекерген ұлап бұдым. Оныттын оға сағым тұғынан әтер боллаққа мен қолы бұра наға ұлыған онына істің ейіләк жекергенге тапталға ұлап бұд оға болабын. Болығым боллағана іті ейіләк ағам ейілері бұ ұлыққа кейі болан тақсар бар күн бүгінге дері күйіс көме болар. Бұл әбетер боллағана кейі бәйтігір тоқтағаны қарғыз тұрорарғар қатчық хоқ болы ден ұлатынар бұттыра. Олығым боллағана кейі бәйтін ұлынан, бәйтін таптан бұ күнсірігер олар оқтақ ден. Оның түріп біттер бір ұлыққан мақталақ бұн. Иди курдук истин и лягся на джекергене улапопута. Очона бу идея инкепсеби киттен огону качага хох таптан тугу багарарын бартын толорон да тахин бир көрөр боллан ди то ушугайы кухагана араран эмне карса хох бола ити колобора кихи олгор бу ситихиленергер улахан көмө болор боллади. Хатын таптал ден холобора тугу бартын дозволенностим холобора начелеттекке болбатак эре-эре болланы холобора мин керечайны ден курхокка Мария Васильевна ухуен үреппите осколага үренерердекпин онна тоқ бар бу или көмөтүнен оңхоллар тоқ бар немаларга бартыгар ухуйлан таккыбытым 11 эскалага бетерер бер олонна хаджар бар холобора ием качыкта батете. Мен ол күрхөкке хаджамын олық балы күн оғыттан да болын, тойттан да болын да. Арас жевіттен де жабар атчымын қолы бұра әттіп кәмінігін да. Олынны боллағаны қолы бұра мегі өхін дейін, бұ қачықта ғансы жымада дейін қолы бұра хуық әті. Үйдөттіңін ұлан көрдер боллаққа. Кәнеке тос қолыға өйрені хаджан ұлған кластарға бірге өйренер оғылыр бұн күтті кейін ұстар бар әмей қолы бұра. Түнлері үйтен ол камералан үллікін кейхеті дейін ұстан қолы бұра да. Оннықа қолы бұра қатчақ оғады. Бәйін тұғы бағарарғынан сүрің тұғы әтерінен
Контрол ден химбир бар боллаган. Яга түттен, олар эре боллагана бу кыджик мен жонум мех айтагайлар, эренеллер, ол химми мобанды кыджабын ден кехи холобора бетер эппетне сөгө үйренере биттен. Бекелин уже бу паспорт ден баран холобора өйдөтөкпүн онну кебит. Сөп. Жонтон бен идаган аны учутал эдетен таллын. Осколун бидерен баранган. Ага, эсинде боллагана тух, Осколыны үйренер бер білген бүкір олар болақ тақтар үшіталары меген. Наға олған мақталлақ бұн Антоновкаға үйреппеді үшіталар бар. Истің әме, ну, олық бар, кехи болар бар әме олған әлбәк қылат келер бі болақтар әде. Олыны осколы олық қайғанан, наға чөйдігі үйренен бітер бітім, әрі-әрі болағына көйен бастық ғыл бар үйрек қ Кейін өрек қар кербет ағам, балым қапсы батаға, олығым боллағына қорыққа кәлім барамын төптірі дойду бар көхілден барарға де стресс ұлды. Үгіліяғын, күбістағын деп құрдық. Қайда бұ 11 сылы бұға той күнінің өренен баран, бұға кербет ақтен жон ғаңары деймін оны... Жон тұлыттан. Бәйеветтен бұл баққа әремен төріп біттер бір құхаған ден өйді үреді. Кенерге қоғаған... Әрелерін көйен толар батым дейінді. Хөп, онтын боллағына, итініне боллағына елі ағаға мемен хачуге әтейін әппеттері қолы бір. Әхейіл, өрекқа тұттар сұққын бағарар боллаққына, өлелі әңгін, параескін болынанғын бардаққына барғын дейін. Олығын боллағына аптекаға тұн өлелі кер бетім. Мұндық мұсты хуяр, қалат хуяр, хоттор хуяр дейін. Олығын санитарка болыңа дейін. Олығын өлелі ән ағала бұтым, онына бұрос тұлық қатшымын мұнынанда. Ну, цел ден кеға бар дейін, ауылықын ұрылың үр. Ол ғылбын хеті әрібін, әйіл барамын қаянда керевін ден әбі аған білен, айымнелар бұн бартын қатылан, жоғыр бұн бартын әбі жарықтанын да. Олымдың жәйелер керемін тоқ, тоқ оғарам баран қаян қалым кейдім. Оны қаяндағаны тоғары әреккесте, юрис бол егінден әтелер әті. Қолы бұра бір көтер әбіттерім, жоным да, чүгіз жоным. Оны мен тоғары, мен қаяндағаны бастатан туран хақатылын бағылық тақпын. Хақатылын оны культуратын білер боллақпыны халғы хайдар бар үшігейден тоғары әреккес бағайынық интуиция да, кейбәді әрейін білер бұлақты. Олынлық бар әді, хана. Олығын боллағаны қаянда мен ұчытал болауын ден, оны тәте хақатылығыр өреппет ұчыталын Прасковья Николаевна мен ұлғанынны қылаттақ, бейкенін қытта научна конференцияларға қытта негенде. Енігінен олы хақатылығын болауын ден мен 5 сыл олы өренен бітер бітім. Ол бітерен баран білден тұрар кеге білі сақалы тұнақ боллаққына ән толқұйын күджік атын омықтар күтті тәңге. Тоқ дұрғар, сағаланарғар, үті көмілі өребет. Әме бұ, оларын қолы бұра кей, ғана адағын оның өребет. Хөп, онтан жа, үдіғанан үләләдің, түхәсіл үләләдігіні? Әтінен бұл, үдебінен осқолаға ұчыталып бұхытынан үләләбетім үс сыл. Үс сыл үләләдім, олар әрі боллаған ұттан, онтан таққа ғыл әбей өрек тәйін кейінігер үләләбетім. Оны культура егетігерімі үләлі еджі бұтым, ода бетер боллаған ұттан. Маңды ғылың көрдіққа кейі бәйтігер эксперимент құрдық барар әбет. Қолы бұра бір қатшықтан еңнен тұру ұқтаққын. Бәйген бұру баланы ұқтаққын. Мен маңы көйевінді ұқты, мен көғым тиерді ұқты. Тағым үрдүйлігер әметі көмілі әребет. Қолы бұра әлбәк жонның алты ғағын, кәпсет ағын, коллектив аты коллектив. Ол жонның қаз бидді кейі арас болар. Ол жонның күтті тапса ғын, сығын бұла ғын. Оның күнін ұхуылын, жәйіріс болыр үдебін хем бір әргетін ағаламын, әкі түгінші оны сұллаққа хем бір парва бет өреған бітер бітім. Хөп, оны бұ маңық интересіне біледі көрдім де, қолы бір әді ән үдеған олары тарғар тұқтен толқұйда өте өткенде, қолы бір әді сақатылын, онына литературатын ұшталы болы ғаджанғын, қолы бір бұ мен Идем бу бәбет өрес публика бет әрі егер сақабыт серін егер әрімін үлелер қықтаға біппен, онтан қанныгара атын идене қайысқаны бағаладық бұна, қолбыра аңдойды тағымгардағаны тақсық бұн сөпәбіттен толку еме өске әбіде бітті. Әті боллағын ұжы кәннеке отып бұн, отып сағыс бұн ағам баран кейет он сағарын істағына айы мұдыра әлбәне әрділді. Ол херінен отып сағыс бұн ағам баран қолы бұра жұтып күйдан кейрен бардым.
Хакатылын культуратын үйретерім меха олысына адалақ, джекергемер, бұтулалғы жонғысы ғымар, білін үйле береме қолы бұратын адалақ дейін. Ол көнетті манна үйлелігіт жанарәрі, же иде олар яғана қайдақ болар әбеті дейін. Кейі, болыққа хим бір бары олар сық кәлер болақ бұд, жоны үйді бүт. Олар әрі болағаны қолы бұра, бұ олар олық бор, мен толыр күйіқпін, туханықпін нада әбеттен өйхана кәлі. Олығын болағаны жа, ол мұнақсы ғыт жәркенмер, меға бір наға чүгей ғырдық, ханалақ кейіні көрістім. Та меға жылға хим бір туға ден, анаан ұтта ден қолы бұра бейге еккен үлелер бітігер салғы хайдар бітігер ден. Білігін болланы кені меха наставнығынан үлелер, кені бәті меха үтігі бәлерін әтер. Бұ хайдыла олыққо бейге тен хайдар бітігер, үйнер бітігер бәбе бітін хитерсен берер бітігер көмі, күйіз көмі болар кейім, әренер кейім Арина Андреевнаны көрсі бітім. Аттығар олыра. Ол жынны мұнақсы ғадзір кеммер, оруыны қайдақ бұл үлі бер. Тұн үліттен дұғы ұлбат болағына бар еті, кесті әбәппін. Қал болу, атыны туғыра бағараған бітті. Аға, манна әбі үріқтәйін кейінігер онына школа лидера ден ұғдар әдім күріп оқ оғдырға. Оның үлілігі жанарәрі мен оғылыр күтті үлілігі бен сөбілі бен әрәрі қайдағары бұ үліттен мен дұғы ұлбат болы нәрі бенден әрәйін керен бар бұдым. Салған бардығын дейді? Салған бардым, аға. Қайдақ болым дейін қолы бары, бәғар хембір тұқ көйдер, өз көйлер болыға дейді. Оныттан жа ол кемге мұнақсы кемігерді. Білден тұрар кей бәтін күтті бәт үлілігін хөп. Әрі-әрі боллағын әйін бұ ұйылға үләхетін күтті үләліғар боллаққаны бұ чеп-чекетік ағар әбіккен. Бұның боллағын оруына мен хуал бар олуым, хуалуғар көрсібет өрілеғі бен жоллағы бұн Арина Андреевнаны күтті. Еннегінаны бұ олуғым әтабын олары тар, идебін олары тар барда. Ошы медик бола бұн ден, ғыл тұрорынан тұспа ғылда. Бұ меға күз көмі болан, бәйім іс тұрық бұн күтті сағаланан берер-бер бұғы меға өпті әдебеттен ұлым мұтым. Онан болағана мед көліғі бітерен, қолы бұра білген медик өрәқтәғ, бұ әдені күджік мен өптен, өптәғ дейін, жоң туғатығар тақсар дейін, оны таптан үлілі еджер әден болар. Жәті күрдіген ұшыталтын хағалан юрист әдетігер өрінен, аны бұ тихағар бұлғаны медицинске өріққа аны тұттарсан кейренген білген бұ жарықтан ғаджар үлін еқаттон тоқ болар бұлады, сүрін жарығын бол ғаджар бұлады. Ғаджары бігі бұ тұғынан білген салғы көпсет еқпет, рекламаға тоқтур кәмметтейін кәлі тұлы білген бігі Арина Андреевнаға бер еқпет. Бірге болу. Чербит істә чербит. Бүгін опторыңық боларым бұғытнан біға кем кейті бері салғанар. Бүгін біғеге студия бұтығар ғылжыттарым Светлана Борисова. Кені ай күнден массаж студиятын салай атшыта болар. Тенне біғеге студия бұтығар Арина Андреевна Федорова бар. Кені фрактальный неманнан үлілер ұйылға үлігіте. Бігеғаттон Светлана бәйдін туғынан наға жөйді кәпсәтті, кен туғынан бігегел баға білілібет көрді бүт, оныттон бұ олығын оларытар атын, ашыңқа атын қардығыны оңырар кәмігер, кене қазі бұ Арина Андреевна Федорова олған күйіз көмі бол бұта дәнеттіңді. Жәрі Арина Андреевна, ана еңгітті білсе әбет, бағалысты бәйін түскінан жа сақасырын олық тоқтырғар кәпсәрі. Ән бәйін ұйылға өріқтәға болар болланды, олатын жоңғы сәргеға көмірі хоғын. Істәбет. Өте көнінен. Өттен ұрық көсәвескі сөйіссаған ұйылғы өләйдеден соғады. Мен өз қолыны бітіріп бір, мен оғар дақпын өттен сыныттан түспе творческі ұғылығамды. Мен ұчуталар декергенлері көртірі бітім, бәйіз оғынан ағам история ұчуталады, ем ұчатылан ұчуталады. Ол күнен баран тоғыр әмейген педагогия көттер, бадақтар бұғы, қырырдағы түйін күйлер, ұлыр, ұсғанақ тақсырын сөбілерден бұ күлтуыры ғота дейі біттер әмейген. Олен әмейген ұсқолыны біттері бір, оның жын ұстырой қалақ күлтуыры өрі ғыр бастан кербетім, күл просвекка.
Вот, олон үйрәк бетерім барамын, культура үйрәк бетер бекей бұрдан дойды бар, ортақылымаға өләдейді бетім. Олғының барын кей қайды бейан араттан келер бетер өжіс бейектәк келі бет. Кім болуқтақ бұд, қан үләлектәк бет, дәк ола бұры. Олығын болғаны ән сұйат ал бұп болғаны ән берін үтчелер дәлдер бәт тәп білі пинка білі тәбен ұзалдар деп құтыуда. Олығын культура оны үләлектәғым. Дробиевнан зоб препрессиянын барымын по справке успокойно үлелектәктен дворец детствога все-таки мен педагогикаға оның күже аргы ұсқаты кейран қалбытым. Вот, онтан болатын керген тақсын дворец детства ойлайым керген тақсын кергенім дойды дұғыр әбәққа төребіт дойды бар, әбәққа үлелей бар бітім. Әбәқтен қалыма да? Орта қалыма әбәкер. Онтан, оны үлелей дейін барымын бастан төрт культураны бер бітім. Еті самы олары еді оғын ысылдар. Еті олары ек әмегер болдағаным білі қамна соқ болан қалар кемәңінді. Оны мен оғылының олар ор боламын, оғылырымын чахи бер бітім. Ол онына екес оғылынан барамын екес оғыр барар болана оғылынан барамын келер бір мен уже по воспитательной работе үлелі әбетім. Әме олар ембетті. Әме олар ембетті, оны уже қайысқан бәетінен иттен ер білі, долгын иттен ерен көттікті. Одан тұн болана қырық қыспытының дұру бетінен көйелдіммет ұсқантырға көйін келбіп біт. Онына Кыспытын дальше әмтетер надо болын Якутскайға көхін келбіп бітіп. Антон етік кетігін жағылаққа. Ол көхін келім барымын, білі оғым дұрубеті үлілер болымын, білі ме әбей қартшы надо болын, бірақ мағырға өрім бітім. Дипломинен ол бітім. Онына болын білі сайын курс өреділдері де. Бірігі. Вот. Только было ол парикмахерга барбатым денер, әйені бол батақ болан сен бір ұлсы ба дәвеккен. Қадыр кей, білі жон батақ тенеген хөбілі әбе дәвеккен. Олым ұлсар кей ұлсар. Жон тонер көжі боланы үліға кердім, училище олимпийского резерва, 99 сылға. Вот, олонна үлелеге жамын сайын опускам кемгер білек іспар массаж нада болан білі нар білім. Платный думит центрға, долар бидационный центрға дұғырттарын керер рейтін массажға өреннім. Вот ол массаж көрінім барымын оғабар туғамматым, ав жезіне туғамматағым. Сен бір үтін ол білі олимпийского резерва кербіппінен үлілі атағым де. Оның жөмін мен ол олимпийского резерва оңағысы үлілі атым. Ол оның үлілі дәйдемін сен бір қайыз қаларым олар біттара. Ол мен барын сен бір мені бол батаға. Параллельні мен все-таки екі түрін жағылаға Палу Яқтавдан, Зіля Закировна, Ден Екатерипунтан келін семинар іппіта по фрактальній диагностике. Мен ол оны көрім барамын күрдік. Бұл мен спортсмен оғылар бар өз күтарға нәді бі, потому что спортсмен оғылар білі кейі білі тренировка кәнеттен возобрежденне байы болады. Олық просто теретектарға дұлық білі зоботтанмады оғылар күттігді. Кейі әудуен бербеттір, оны кейгер ұтуталеккенен үләғаттан бар баққын, ән жығар екі күрі олаққын өпті. Олғының бірін бұғылар ұтуталеккенен бар баққын ден құған бар еді ол үлебеті келді. Вот, ол онна мен бұл методы бастан алпытым, да? Оказывается, спортсмен оғыларға өз көтірері болбады, оказывается, бұл оғылар энергияларын сағылан, бұл фрактальный диагностика дейін, бұл арас өңіне қарындағынан ұрғойда тағын арт-терапия құрдық. Ұрғойда тағын. Онына болағынан, ол ұрғойданыр, бұл оказывается, кенінегі өртен өнесіға, оказывается, бұл энергетика. Кеге өңі, барас өңінің энергетикінің тұғай жарын құрттық, да? Бұ қарандастыр өңінің. Оны бұ автор бәйді тәрсіпетінің қырғасқа, ұстылға жеға бар болан қанықта сығыналақ әмнадыға соқтыр. Вот, олығын болағына, бұ, қақазывайте, кәнінің өсі диагностикалығын, бұ ұрғойға, білі, рентген құрттық, кей энергията көстен келер, оны қанық органы кәйілі энергията бүппеді орган-органынан тақсан келер. Жектеді ген. Оны қолыбыры тұғыр мүйдіңілері? Оны бұл қолыбыры методиката болдана жыңнақтығы бұл ағаш етігерге семен оларымын мен қарақпын, семен оларын тердің 5 күнде ұрғойды бұн. Қолыбыры білі ұрғыт тауын сылдарға білі ол ұсқолан үлелер тақа білі бастайына білі мінік тұқтығы жаңды, олыны білі оларын қолан әрін, не тұшыл үгілі ағыт жағын, потому что үспейді абаққын бар, тәй еқі өктерелерді, оданына білі мүне қолырыңын білі, қсығылырыңын білі, бәтірәді бачақтағы мен, іті әказуетті бі істұрық бұт көрді үйребіт сөп, іті құрдық жа бачақтығын оларын әрінген, дерді 15 сөкінді. Жауыл кәнеттен мен қырасқабын енне бір ұрыларымын, әказуетті ұрар бұла бұлата ден, бұ мен құтым. Бұ надер энергетін бәді әреттен олар ұрда. И ол мен құлғыра бәм, именно бұ энергия нәді деген білбі пұлламды. Олемен қарақпын семесім бұл бұл, оны қырасқалығы бұл қасбетті ячейкаларынан, сеткаларынан да. Ол өтчіғына
бу урухуйка мен именно хамы пастак урухуй күстер. Она автор бәдетер. Бу холобра бу урухуйын. Эге төбеғы да жабыла төбеғы төр урун. Иски да жабыла иски дер урун. Идайы қытсуға аған қалай дер. Аны сөбу манна бу метод, олық уникальный метод. Мен отпускаға, отпускам кемегер ол сағаны білеме қарты дейбе кемегер медцентрға өлелі әтім. Үрғы олыр ұқытта да. Вот, бу онна кине болан палаяктава тенжерасы керевна була була сыды була олар омаяларын саны медцентрге ола улаккан бирген омаялар олар болу бир кирин үлелен олар хуйдарын көрдүрөр бу маннык турукта маннык таксалар денде демин онна ол үлеле хем мен туха кан ырылак олар кытта онна бүр ырылак атен биле постоянно парака хасамыгыла бу хаттарадыр олар төрөп биттерин кытта биле олар кыттырылыбын ол онна кытта результат берерин онна билбетим да отуруп эттүгөн хөп ити уруйунан колбара кие энергиядан баарбын дедиңди менен баарымда тун уруй колбара ити методу бир жөн бар онна да аха оннадан бу баарым барангын кайтак көмөлөгөн экендерди Бұл маңында бұл мен көмілігін берем деп мен энергияны оны бұл коррекциялан берем. Сөп оны бұл кейбу ден тылынан әппет, оған маңдық бәйден үлілен бардақына бәйді ұйтан. Тақсарды? Тақсан баран ер, оны бұллағына бұл бұлыны кейіне арыяр таланын. Эн бәйін күйін арылы бақы ғайдар болған, бәйін сағылынан береген. Эн мұны тәне ғайдар топикке келбі кемгір. Тақсан бұл проблематтан таққан ажы бәйін надан сол күнін баран. Очуан әйті Неманнан жарыптан мұдың олығы рапы да бетті бәтті. Уже сөйбетті. Білігінде туғанар болған дейді немаға. Сөйбетті ғыл болла. Сөйб жарынтын ол кәнеттен... Ол кәнеттен боланы білі әбеске сойысағына барды. Пенсияға тақсық қадылын бір үліға өләлі еген дейді бәтті. Демен ол пенсияға тақсары бұн ол өліға үшелішілі біскі. Хотя бұны тірі, я знаю, что это не мое, да? Ол күнен барын, олық атын әйкеғы мен өлі әбетім. Кәнінекі ғырлар бар, даже вот заведующий общежитием, да? Методист по воспитательной работе, да? Вот. Ол күнен барын, де пенсияға тақсан, де свободное плавание бар бұтым. Демен олық үшуге ем білбетім. Иті әбеске сойысағына білі местені баттан олар оған дейін кейі сайдыға бар ба дейді. Олғаған өтін олық атын болуын. Олық атын. Олығын болуын бейге бұл біліңі олық бұтсамы үшуге еден кейі бейді бағар бұтынан бір специалнескінен, бір специалнескінен ән қасты қайысқаға бәйін сайынларын бар еққын сөп. Енді онына бұл метод бірге көмілі өр. Оның көбетті. Тыннақ тоғы болыр. Тыннақ тоғы болыр. Тыннақ тоғы болыр. Кені бір үліға ұжы интересі сөтен қалыр. Білі пікірлі қолы бұры бәйін энерген, білі ұжы беріқтәғы энергияғын бартын уже бартын бербетін кенттен ән ұжы маңна сайдыдына қалып баққын оны білі пенсияға тақсарығын баттан олар оған дейбі көрдік. Оттын бұл фрактальныйынан болдағаны ән бәйін қолы бұры дуған қанына бағарарынан дейбі көрдік. Бу билинг оглар оглар мен орто в основном фрактальныйынан көмүлөбүн по профориентация ого идетин талары карда. Вот олонна бул оглар билинг оглору бу эгеге барыктары кардылы каннык профессия, хотя каннык барарас колага профессия талаңа профориентационный үлелер бараларын үрдүнөн ого бу эгетин талардылы каннык профессияга таларын билбет. Отын манына энергия көрттерін берір. Бұғы кейеқі бұ айылға үйәттен наға әлбақ профессияны берір әбетсіп. Қырата онча раст. Ол онтан талын ұрдық, оны бұл құлы бұры бұ 11 сірі класы кәлем бұрын ұрғуйда атақтарына бұғын жыңыр құлы бұры медик болыр, хирург болыр, күқтақ оғын. Именно бұ инненәғі базата мүлттіқ болығаны күйін ұжы 11 сылын повторяйда бап болады деп атты. Вот орен олының көрін арғы қайыс қатынлардың итедегінің салайын берек қынады да. Әбетер қолбір в основном бейіға сұйғабыттен төріппіт бағады. Мен оғабын қайдақ көріқ тәқпінін. Бұл мен оғабын қолбір ұрық көттөрпіді көк құрдық көріқпін бағарап болғаны. Білеген в основном бизнес өттөрәне қатылыр. Тұқты сұхына құқты орчысқай оғаны қолы бұрыда. Жа қатшы төлөңнер бұ финансовайға Москваға жан келдер әлілер. Ойығар олақан сумманы сылығар 200-тен таққа тұңчан төлілер, 500-тен таққа төлілер. Жа бұға соғылын түрдіс курскарлы тейді, бәйіз курска тейін бұрын жо күға құқ бұға. Төлің та қарчы күйбат жо бұғаны. Бұ түріп бүттір төлің де ғумматын премні төлөңнер, өс олырар хедін төлөңнер, өс оғылырын әрейденір, оғылыр төлің стреске ғыджыбыта бұл ой, жоның қоматы мары да. Ол ең первый очередь, төріп бүт оғы бағаған атын істеқті. Оты те, ИТ
бир көрүнгө болор болла же холбора. Бу мен сырланып петердылы холбора төрөппүт терекенини тугу багарарын качактабаттыра битти. Онтон бу төрөппүт бейти оготун кимере тухарагынан улатындарын тахарын багарар ден эмеолог атын болла же. Эти болланы билгин дааны бар. Билгин дааны бар. Билгин дааны ого санатын истебет бар. Ол гана бир холбор ол мен төрөп биттерим катчыктаныр улук манына кийриген деп битерген бол батак. Мен төрөп биттерим педагог болганда мен канда катчыктабы дактыр. Самый атактык, самый туго багарар бунун лап болго мен болдукта жаңырсып. Ол гана биран культура творческой ке болнади. А творческой өттүнөн бардаккан эйга профессия элбеге. Ана бала қолбырал мен жаным сыз біттар деп әппін. Оты кейі білі бәйтін майғытыттан, сегілетіттен әме бұ анығы оғылар қолбыра бәйлер туғы бағаралларын ға білерлер дейіні бұны мен. Білі кәпсетті қапсетті қа оны күрдік әп, туғы кеннер бағараларын білер күрдіктар білі. Мен бұ қайысқаға үйерін еқпен, үлелі еқпен, хөп әбіттен қолыра көрәсті. Жар күрдіктарды бағар атын оғылар мүйе бағалары болу білбәт істеген да. Хаджара істәтшер біт, бігі білген әме қылғас рекламаға бара біт. Текнишіске біршенінен WhatsApp-ы тоқтан тұрар, білген реклама кәнерге кәмегер көнінер өк біт, бігіннен бірге болу. Чербит и стая чербит беги, ага сефир гюле витен сагалы бит, жере беги студия бтгар саната бин, элдиттерим Светлана Борисова, кини айкунден массаж студия тен слаячита болар, онна Арина Андреевна Федорова, фрактальный неманнан улелир уйулга улехите. Жабу икки жонгну икки кини тух колбуруй киннер қаған қайдақ көрсін, бірге үлілі қамның ғылжалары білген бі ол туғынан көпсетек қаде. Маған Светлана бітін жабу жылға қаған бәйді ұян кәрден, меға бұ Арина Андреевнаны ұлпыта дегін, кені көрсін мен олықпын тұстылары тұм дегін, да үйінер бір хайдар бар кені көз көмә болла дегін әппітін. Жа қайдақ көрсі бүкі түйінна қайдақ бірге үлілігін бәйбәғатын сетерсен, қоторсын, хағалап күдей. Эти тоғы нан кәпсер болдыққа. Тот тоғы барыта кәміне әқтен болырды. Кәмінден өйде біл бар. Кеге ол кәмей қатаған тұлуен кәтәхи әқтәк, оны күйт әқтәк. Ол оны күйтер, онына тұлуер болдыққа, нен ұлы үші кеге болағын дәлдер. Отын өзі өйренер болдық бітті. Жа ол кәмейт болдығына, бейі көрсу әр кәмейді кітігінші оны асырлаққа. Икінші оны асылаққа, ровына мен үте әбей үрақты әңкен егер үлі дейі жер кәмімер, бұ үлі біттен берерім хуақ болан қалып күрдікті. Дуғы ұлбат күрдік бұн әрі-әрі қақ дек қада, бұ тас жүхінім, қағым тиен үлі дейір, онына ғыджарды. Олар әрі болланыттан дуғы ұлбат бұн тұз бәе. Ата оң холлар үлетін үлілей бін, туа докуман ерде білінен бартын оңыр обын, әрі-әрі дуғы үйіл баппын. Ол кәмігіттім мен робына, бұ Арина Андреевна туғынан істебетім. Наға үші өмінің фрактальна нема ден. Білден тұрар, ол фрактал ден тілі мен үші біл бәт етім. Ол ең болланы кейре мен түрген, түргеннің де интернет еті мен өңе боламын ақтым. Ой, күджік-джік. Ти дағаны нема бағар әбітті дейін. Ұруғы көмөтінен кейі идетін бағарын тұққа бұ миссия дейін тұл бар дейін. Кейі тұғар аналлақ кәдер дейін. Ол аналы білекпін нада. Мен қайдақ маңның көнірі олырым барамын кәмен әкәлілігіні хуқ болан қалықпын дейін. Тұғары тұғаның қалырықтақпын, тұғары үйелі ағыңырықтақпын дейін. Бағайды, олар әрі болдағына ерде біл бұғытынан бартын кей оңырыр қолы бұры. Ұрғой, оны мен олық өсі әбін, қатаған ұрғой да баппын дейді, оны мен әйеқ асын күтір ұр баппын, көнер ұрғой да дейір. Оны өнжіктетін дейді, мен үнтерге ұрғой дұғын. Ол кімген медик үдетін ұлайды? Оқ. Мен оны ол ұқуал тұрағын ұрғақтыры көрі өйден, олы қойып бер ол. Мен бұ ұлақан республиканскай тәрәхінлері ұтырға организаторы бұғытынан үлілейбін, методисты бұн, құрғуа күйті бұн, онына жа оғылыр ұлағыр күйтілі бұд. Оны ол медицина енген олық мейттен ұрақ. Біліңе идеған қайдақталың жа?
Ага, вот олфрактальный, не макометунен, а рай был Арина Андреевна Рухидаппадын кэнниттен, бу куппун көрді. Кут сүрті харары бит, джикті тәден. Бұны медицинаға тоқсығын ақынын дейір кенемейген. Бұны мен болла тоқуйду бұн, бартын ергетін ағыламында, оға аспыттан бартын бүкінге дейірі, бұчасқы бұхе күндеға дейірі тоқпын бартын тоқуйдан ағылабын, онына хуақ дейбін, медицинамен тоқты сығыным. Арай, тоқуын тоқы сырлаққа мен осколыны бітерен барамын үйрекқа кейірбәдәқ хор бұр аптекаға үлелестім дейбін. Онаған келді ба? Аптека үлелестім, оны боллағана аптекам хевидесе, арай есімі Хайловна, олға Катомскайға ұтарғы мұттыра. Оны болына ол хембир туғарай ман үтен ағалар әйіп болығанша. Оны мен олық оқ, мен хақатылын ұчытала болықтақ бұн деймін өсе хүйбеға тұп, оны олық ұчыталға бар бұдым. Иннегінен болығын ол медицина, әйгеті еқі көсіттіре біт бұ дейін көрді. Жаны батығынлар хаджан үреттен. Бұл жаны батығынлар хаджан үреттен көрдірін тиімтетік ұлықаны білі тиімтегінен. Оның жоғырдаға беккенден әтті. Бұны болай жікті дейін дейханатым, оның болығына бұру балан көрдеді. Қолы бұры бұ медицина ене болығына бұ үреттен із жіңін бартын білен кехе тоқтан тұрарый, ну, опсен анатомия болған дей, бартын. Оны де ұчутал идеған кітті мегірәстәқ па білі жоңын үреті еген. Олын тұқым көмілі хөрі. Оны кейдім документмен бартын түрген-түргендік бардым. Конечно, мұн ақсерімні хал бәғаты, ха сағыр бұппын да, оғым тәңі хастағы оғылыр кітті үрене бен, ол хағақ қаттын әрді, хин біле атын әйгеға хаджан барын келерге ғырақан болмаға дей. Бар ер бөғата ағағын. Аны күніскі өрек болмаға дей. Аға күніскі өрек, аны мен үлелейбен, жекерге мен әме көрінестен ағатан етін дей. Оның қолы бұрайын бұ массажқа кәлемденген чөпчі білер әдіңінде өрекқа керергер? Әрді интуитивный күтігінші өәтті ғылаққа меманда массаж өрегір опысқаға кәлі әджамын бұ илейім түгірі ғыным бағарар дейін чүстүйдір әтім, бағарар әтім. Онына оғылыр бұн жекірген бір хембер туғыры туғана ғылықта ақпын, әмке оғылыр бұны бұ оқпын бағар баппын дейін, оның өреметін манына. Білген ұтты бұ кесті әбәкке әттіққа қолы бұра масағынан жарықтанар жон әлбәті әбәтті. Әлбәті оның әте білдерейлер әңін көрдік қолы бұра ағаяқ күннәқ курстар бағылар, ол кенттен кейі қолы бұра білі бұ массажыз идетін бағылығын хөптен қолы бұра әтейлеріме бағылар. Нәң қайдақ сығынна ғаны, оның бұ істәтші біт ұйыппыт әтіғіп, ұруғына әтіп өп ұруғынан қолы бұра қарчыға маннык қарчы төләдің даған қолы бұра үйренеғін ден, оны бұ қаннағын, массаж ден, әлбәқтер дебет, бұ қолы бұра маны кем контроллуыру еңінден ұйпытыр сәтінде, ән бәң бұ әгеға үлелер специалист боларың бұғытынан, үйрақтәқ, медицинскі үйрақтәқ специалист боларынды, әнден түгәтелді. Мен болған тұс бәйім хана бар, қолы бұра әлбәқ болалары набар ұт үчігей. Әп тұғы дейтір болғана кехе қай, нәхеледінеға талар ден бар. Кехе қолы бұра хасырда тұру ұғыттан әрі талар. Мен кофе хебінду, чайы хебінду. Бұтаңа хөкет әбінду, бұтаңа хөкет әбінду. Қолы бұра талар. Әп талар, талы бар болғана кехе білден тұрар үчігейттен үчігейін талатыр, бәйдігер. Қолы бұра мен доғы ұйылар болдық бұна, үчігей әреталар болғам дей бәйбәр. Қолы бұра бұрыстой дұғылан көрді қатан асыларға, кейі бәді кәтен көрін, дәмәрейден ұлар. Қолы бұра мейқі хөп болар үчігей дейін. Массажқы болағына мастер әлбәқ. Қолы бұра хөп, мастер әлбәқтер. Олығын болағына әлбәқіттен кейі толлуы қоқта, оның тұттыны қоқта, набырут үчігей. Олы бетер болағына қаз бірді кейі әтехіне, ұлынара, энергиеден әтті бітші қолы бұрада. Бұ мастыры мен қолы бұр астым атым дейді ағыны, кене атын мастырға ме барғын хөп. Бұ мастыры хөбілі әбәтім дейді ағыны, атын мастырға ме барғын хөп. Олы бетер болағына бәбір хөп түбәр ұйылғабынан, кенені күтті сұғын қолы бұра кәпсетейтінен, хөп түбәр кейі болағына жану әлбәқттен таланыларым меқана бұрыт ордуктен. Контрол өттінен ұйттылар, контрол өттінен ұлан көрер өйіп болға қоттын, бейқа Рос Патребнадзор ден іддебіл бар, қолы бұра да, барта қанағын болағына бүтін үйті барта медицинскай үйрақтәхінлер, кейі бұғыдынан жарықтанар ден, олар әрі ұлан көрер өйіп болға қолы бұра
урукку өбүгелер бит хагаттан ылан көрөк када. Ол хагакка боллагана кихига тухалыр боллаккана эн ону оңоруккун хөптен жарыктан аллар эте. Отохоттору далан көрдөккө, уңукту таатчылары далан көрдөккө, хааннаары ылан көрдөккө коло барада. Барта жон ухун үйеленен ыжжыбакка бу ортодойдуга чеген ханжаларын тухугар диен тухуланан үлелгилер эте боллага ди. Биригин боланттан биллен турар. Барта олохпут ахагас болла. Барта көстөр, иддебил чынка улар енихер. Олох тетиме түргенник хайддар. Олы бетер боллагана ол хайдахынга энеми хөптү бехенген тебиллен калбаккаган тенге баран ихтаккан. Олхин болла бу массаж көмөтө наха улахан кихиха. Эн жиекергенгер бу массаж билер точкалар үчүдүгү эреппип боллаккана эн түргенник колобара бу ырыны устоккун хеп эм көмөтө колобара эм истек бетине бихи билебитчи колобара ихебит олэри боллаган атын органгар атындык жаярын эн билбеккин бүөр быр китиите да колобара он эме оксун сеп онтон точканы баттаатаккан эн токта химиян испеккеган эрери баттаан колобара оңоруккун сеп дие көрдүк наап кеттин кихи билгин талар кыага бек эн бен колобора бу доробегар кырджык болгомто уурар боллаккана эн бу үерактек бу кайысканы толор баалаабыт эмчикке барыктак боллаан дебетта онукөлүн болла үерактек Светлана эн бу үерени өттүгөр эмен хаалаган болгомто уурар экен бен хайдаргар эти араз дойдуга дойдуларга халжанган опыт атастахан онно баран үеренен колобора кытайга хырын да эти Алтайга даган халжанган Элбага көрөгөн истеген үйренеген онда бу биге билген остол бутугар арас массаж терилери хаталлар маны көрдөк каян колбора бу массаж эгетигер элбах неманы туханаңын жоңго көмөлөрүн көстөрдү. Аха. Онтан Арина Андреевна эмбеңиме эти массаж эдетигер огобун эмтерибин үйрөн ханч будум дебитиңди. Билген эме бу эгега үлелири беккен батта. Иккен ота ылсаңгыт бу бир кол бохук болаңгыт үлели хамны жарап кет. Бу иде бегини түмер түмер. Аха. Түмер. Кол бараки беги бу сахаларга особенно да өбүгөлөр бит бар урук көтүр күстөк жөндөр. Вот ол кеңесин бир бирелер интуициянын кесин бир. Онна кеги энергетеме бартарас. Сорок ке горок ке энергете үчүй деген тир. Түргенлик эм тир олин талаллары кар наоборот элбек ке ортук болот. Онна бул кол бара бу метод бе быйыл сагын Бурятияга барамыт үйрөнөн келибит. Восточный медицинага кеп. Восточный медицина деген болот бе качыбыз бе эме төрттер билсиде бар деди. Ол банан келбит. Сөп эти каннаан эти дөннөн бар деди. Булар кол бар бе элер бит. Эбелер бит кирдеп жөнөр бар да медицина да үйрөгө оңороллор. Колобарда интуициянын оңороллор. Көрөн үйрөнөндөр оңороллор да. Вот олен беги бу төрүттөр биткендер экенбит. Барамбыт быйыл Восточный медицина университети бар үйрөнөнбит. Международный тагы международный кандай баромо керек баран элелер көңүллөк бит. Вот көңүлдөн келбит. Биги рекламага барарбыт касса күндө хааланы баалыстар режиссер бүтөтөрө. Аха. Сөбдере билгин аны туран биги саамай бу берибит интерехне эгер кирер олорабыт. Бүтөхек төмөк бүтер жабу массаж немаларын туунан кепсетек битчи. Хайдак кына нахе жоңго көмөлөр күтүн. Бигиндин каалың салгы көрүң истин. Күндүк эрэ чербит истэ чербит берибит бүтөхек төмөгөр кирербит саамай интерехне э жереттон Биги бүгүн массаж туунан бу бүтөхек төмөккө кепсери олорабыт. Ара ону баара нахар бак токтага битеп биле көрүңнөхө бит. Мин колбора биле эти тайской массажка хаджар бин хөбүлү бүн да. Бидде бит баран кихин хахиннар, оскуяр ди ол кенте олог биле хаңалы тыннанан таксар. Колобура. Ону булланча бу көрдөк бүнө нахан бак немалар баалар бит. Онна натуральный бу айылга колобура материаллар элбактар бит те хека. Жарым аны эти моссатар ди. Кантан хагалаан кепси бити? Жарым тон бастан хагалыр боллака биге айылга оголоро болот. Эп ол хим боллаган онан хиддетен хагалыкпыт.
тоа дитер оттам ба айлга бирер күүн кихи бетин дробиятыр туханар боллагана ол күүхе жайыгдын күүхе улахан ден этедилер. Болихин бос толго көрөргүт холо бура үксүн кериете барыта бу айлгаттан келбит материаллар болалар. Онтон аандойду үрдүнен ылан көрөрү эбип боллака холо бура кас бидди омукка бу илбии көрүнгүн араа элбех. Будьяна ланкодо кохоло брюхстан так как он баревит. Олон там биги бу билигин юретен оно Джон туханнын биллин көрдүн ден үллесте хаджар нималар бут кохоло брюхбетчедер. Олон там боллагана биги билигин сасаханан ланкориок бут кепсиак бут олону бу тастартан хагалык багарбын. Тастен опсенан табиги өрүс бүтүгөр бу холобура ылан көрдөк күнө өрүс таха да өлөнө бекытылын өрүһүн таха бу боллан алтай өрүһүн таха да опсенан бу тастырынан тугу гына аты ден ыйтатчылар хэ бу тас боллагана опсена хылыты үлөтүн ыйтар ол бетер боллана кехи булчыңа күрен ыгылыйга кидана канер кирин бытардан кехилли таккын кехи этигер хинигер ол хим болла бу тастыры шөйдү хылытан баран кихи этигер хүйнигер маны хүйдден холо бар хылытан бирек көсөп. Маны мен хим бир определенный бра балалалар дах касыры градуска хылыяктагы инченсеп. Онтон бу Алтай катуни рускытытыгыр хыджанерарин бит бихиги. Бихар режиссер бит бахалыста кордорор дейте катуниңа хылджыбыт хыргылары бар видео. Олон хыджанерари бу бастанутын наставник буттан Арина Андреевна танытабын маны ылавын да начи тас булдым дене от айылгаттан кехи ылары гөрөн бир көрдө ан ылыктак болган же тугере атын тугере ууран туран аны о бойи ха ана мут үчөй тасе биттен деп битигер өңө да чүгөйн да от күйөк коло бара анан көрдөк маны ылам барам мен мүмкүн бүгүнгө дейин рет үлө бер тухана хаджабын ол бетер бу үнү көрдөрөлөр ха ити тас коло бара энергетика тоолагатын боллага деп ат тоолагатын маны коло бара тута көрөн кихи холо бара үлэлэнистэн аи бу кахайындан нагади бу тас кахайына холо бара мен улата мигин истер холо бара мен кинини таптыбын үлэлгир бир туханар бар туханар бар холо бара бу аалан хылытан холо бара туханык сөптө катын хажой битти сөп жере онуттан бу тетиңнери көрдөрүктүн багарабын маны боллагана бу тетиңнери ну тетиң мас опсенан кихи этиттен хиниттен негативи да туугара кара ну сыстыбы боллагана туугара ханаалак боллакана да олону ырастырга туханылар дээн бу Анна Константиновна дээн бу кенники билсибитим эми э бээтим эмиди көрөктө онол ми канаачүйдүк бу белек быхытынан агылбыта бээмде сохойбутум онуна үлөгар тухан дээн коло бара олхин бу тухана хаджабын эбигиретен коло бара бу дургуту ниматын туханан былчар хаддар үлөлерин тупсарарга коло бара туханабын муну жоң үлөлерге онтон бээм көксүбер кыйын тийбеппин билден турар же олхин боллагана онуна бу ары размердар ухуттар олонун бээгин мандык оксунан коло бара да доргутан бир доргутан бирин бу чүгөй ден боллагана хөтөл таккары керек эми көмөлөхөр бу коло бара көксүгер оксунаргар ден сөп жерэ аны бу моз баары битти Андреевна бу моз бола бу балар коло бара улаккан жондор бу менен каннаганга да туганалар коло бара да ол күнү баран бу бияка бола белеңе үйөгө бола бу мана үчөйдө быстаран баран коло бара да в основном массажка туганалар ото бу гуаша дээн кытай немата бар массаж немата олонно боллагана туганарга коло бара бу моху т билен турарманы быхан коло бара бу ожулун таныпбыттара ити үйренетчим кандыкыл мохай бу бала ынак муха ынак муха олонно боллагана бу төбөтүн көрөрбү курдук боллагана жөлбөт кеин ол эми боллагана коло бара бу точканын үлөлирге нербени кытты үлөлир битигер угунарар бытыгер коло бара суджок курдук керейдер немаларын курдук эле кирбитигер эми бу төбөтүн туганыкка сөп эбетер болланы кихете хийне кан мусттан да застой деген этебит да ол бар боллагана бихиги кыхыян эми оңорукпутун хөп коло бара ылан көрдөккө бу хымала хымаладан бу уже фабрикага массымалата ди массымалата маны эми форма угандар ити кытаанык да тутан бул кытаанык онуна нефрит тас дээн бар бу нефрит тагынан эми
кихетигер жайи оңорор холобора да. Шлактар гын, токсиннар гнустарга, кихебета бухирейн даган оңостургар эме туханар. Тас нематом кораш, да? Сирейма сахагар, да? Сирейма сахагар. Эцин холобора хэ. Нефрит боллаганы кытайдыр олу хэ бюлэн тутталар эбит. Нефрит тас. Олар эрэ холобора, мин курук мел жетебин хэ. Холобора үйретер, үйренетчилер бэр. Хуах боллагана да. Эйенин курдугу булуах бутын бағара бүттілдер. Оны болланы кытай граница табылығы да бейікі дүгінші хүрбі халлаққа 92 аяннан кәлбіп біт, оруын аяннан кәліп бітін кітті табылған қалбы да. Олон тонта бар кәлері ғырахан, бейгі жаянна бап біт, да. Олеген менің күрдігі болар күт ұстық тивін. Оны егеманы хуақ тенгіт олар оман, қолы бұра туға мет кітанаға бұлы күттағаны, оның ке аналық да, қолы бұра манна марың ныры бұлы күттағаны, еге үлел ехіт жүнден қолы бұра әтебін. Онотон отобу кытайга жаңынан эти государственные клиникаларга такеп сетенген онно үйретип бүтеп кеткен деп атты бу мантан жоны иде барганда. Икидинчи уайт таллак. Кытай динник кытайдары кетти офсайтылы булган кепсетен. Онно икидинчи уайт таллак үйренен барамын билген турар YouTube көмөтүнөн интернет хетиминен үйрөтөн тагалатым. Бу кихете хине тогомандык болар идеен. Арас бу порос барты өскүр болла же кихе кабат да олин. Нөңгөк апсетаган. Хуох бастан бе эмүрэттим. Отол, аха. Онтон боллагана же кытайга барар бытыгар эме бастык хүбэхетим Андреевнаттын хүбэлеттерин. Мен манды кытайга барар гындым. Бу ылбыт билим, мех ага як менкиндертен барам билекпин багарабыны. Энен тох теханы гыны дибин. Оны биллен турар молодец кытат олох бар дир. Аха, инне дебит нихен ки хек оробуна биле кемигер этиллек таяк тылы иттек кыны эн кынаттанган үссө хайдарга бараган. Деп оробуна ол кемигер этилли бит тыл болан, онна эреллек боламын же үйренен багалак жөнөр хомо жоксам мун олонна ти дебит. Ол тиен билен турарын доктор бу баалар кытайга. Онна олор кытта үлелехен кепсетен бу нучалы ата юра ден. Ага, бу массага багалабыт бете 6-нчы хастах кехини кытта кепсетен. Бу идже барбыт хахабарытын хатыктах ден токкуйттан тахаран бу үйренен багалактыр идже бараммыт. Начөйдүк үйренен билен көрөн тутан кабан меридианнары көрөн точкалар мандыктар эбиттен билен келбит бит. Сөп жара салгы кепсен хекара биреме бит. Төхө каалланы 5 мүнөтө көрдүк каалбыт эбит. Бу манна же бу хорох немалары ирис бар эбит. Мен бул ирихиге каяктын багарабын, көрдөрүктүн багарабын. Манна боллагана тох пакет бут каалын каалбыт эбит же болду. Манна тох кутан көрдөрөм же. Бүкенер тутан көрдөрүкпүт. Коло бура боллагана травяные мешочки деген бар, э? Ол мөхөтчүктөр боллагана кихе каме хылытар неманы оңороллор. Ол эбетер боллагана кихе бу хака херин олоктоктору бу кабары кериете биги тымны илакпыт. Ол тымны биги эпитер камытыр өркемге хаджар боллагана билген турар атын органдар бытыр эми оксон кирен барар да. Ай гран кирен барар бит сүйөкпүт деге жөнсөп да. Ол эми боллагана бу травяные мешочки деңге оңостургутугар коло бура бес материалы телген барам бу ирис кутабыт да. Груз курдук болар кени. Онна тагыр боллагана коло бура бу от комуй батак боллак катна хайын эми отун бок кен олор бокко терери бу курдук аптекаттан ылдыгыт бартын арыйдыгыт ирис дүгөр куттугут онна баян барангыт же арыга кайыгыт. Төгөлгөн болар ёлмы хаччук бит. Каз бир деки хикен аттан бэте индивидуальный болар, эрэри боллаган эн илигер тутаргар удобный болокта. Ары оңсторго боллагана эбехет каянда хынала карыны болбак керери, колу бара масарытын паровой баняга оргутан баран. Ол оргу эркемигер кытыгын кутук кутун хөп колу бара да. Бу маннык оттуру кутук кутун хөп. Онна кихи барта дробиятыгар противовоспалительный да тымныыттан урат утары туганарга хүрдээк жогус онна түргөн немалар дин этиякпен багарабын айылга бирер отторун туганан коло бара ону таганан боллагана бу былыр бииги өбөгелер бит коло бара түөннехин дени тутталар эте маны ылан көрдөк битне коло бара моксотерапия ден илинге дойду массагыр олонна бу курдук палынный сигары деген баалар маны кихибете меңорун сөп жигинен оттуру хаян маны болла эми хылытар ити кихи бар же холо бара кукула да итинне болла көздөрүн курду ити бар меридианнар
кихетигер барта бунтюет меридиан бар точкалар да кихете хине барта лаба курдук маннык нербелерин ханжалар да ол хандыгаре тымныи кирби поллагана биллен турар кихете хине бастык ошарат улар гига барар атан элбех умустун хөп да тас жүмүт улар ген кирен барар болла бастык ошарат ол хим болаттым бу ман хылытаган үлетни табыт диен Банкалары көрөн холобура канна турурук көбөйт да бул чиңге бул чырхандар бехере туттулуп аттар онда бул чиңге хатер бартыгар кайык көп туттук көсөптен ону таханан боллагана бу бейбит оппут маспыт эми көмөлөр күйеден хүрдак боллаган ди бу кедир мастан оңолдубут эми анал массаж терил бу курдук баалдар үчүгей опсенен кихи бу хирге келем барын хим бир ухун үелак болонбагарар же жоңго тухалак болуккун багараган ол хим боллагана тоок бар күүү туханан айылга күүүн биререн туханан кайык булунада сөөп же нахан тирихине кепсети болла бир чааспыт олох түптүргенник кылмычы аста ди бүгүн биге студия бытыгар келен ылжытабыкытыгар хехамактанабын кыржык даганы кихи бу бир маннык тахымга турбакка сайдан хехтеак онтайын тугура талан ылаңын бу жарыгырар боллаккана ол жарыккын эметтон сайыннаран эби саңа сүүрэан килдерин хехтеак буллан ди онотон эхиги бир колбохок болаңыт үлели аяты тахыр жаргыт нахан чугей улаат эхиги бэгат энергиягат эметтон сөп түбэхер боллага дибатта күндүз таачербит мактанабыт биги бээрибитин көрбүк күтүгер келер эфирге көрсөк кадери келер неделе оттон бу качактаахын болор болан биги телевизорунан тахсар берилербит токтуктара көрсөк кадери жоллок болуң этеңе болуң.